Kayak bola sakit. Tawang lawe, terang neta. Oke sobat, Dapat goru. seekor kerbau kami terserang penyakit ngorok yang kami temukan tadi ya sobat ya. Seperti di video, air liurnya keluar sobat, bercucuran, napas, sesak. Informasi kebon nadi ires. Jadi kami akan mencoba untuk menangkapnya sobat ya, supaya tidak bercampur dengan kerbau lainnya, untuk mengurangi tingkat penularan sobat. Oke, dapat sobat. Oh, lepas lagi sobat. Induknya datang sobat. Kayaknya induknya marah tuh. Penyakit ini sangat berbahaya ya sobat ya. Hitungan jam langsung tumbang. Kami cari tempat yang agak sempit, ya, nantinya gampang masang talinya sobat ya. Mantap man. Oh, dapat sobat. Kita mau tarik dia dulu sobat. Nampak tuh sobat, nampak satu sobat ngorok. Penyakit ini mudah menular sobat, jadi kami berusaha bersama rekan-rekan untuk mengevakuasi kerbau yang telah terjangkit sobat ya. Dan lupa untuk sobatku doa dan dukungannya untuk kami semua agar penyakit ini cepat berlalu ya sobat ya. Kita hanya bisa berdoa dan harapan kita untuk kedepannya lebih baik lagi sobat. Dan kami akan memasang tali lagi sobat, karena tali yang tadi agak longgar sobat ya. Jadi, kalau lepas susah lagi menangkapnya sobat. Tetiman. Osman. Tuh lo pegoro. Iya. Tadi goru ale bang. Bukan dek apa tuh dua aja, kau memang lah goru abang. Awasin dua. Kurang mana ya bang? Ini resminya kan? Kau untuk masuk ke grup mah kau kan ada OB benar ya kau? Dari anu ke dong, ada si tujuh kau gak? Dari si tujuh kau gak? Abe yang keribu kate yang. Hah? Hah? Tidak mau kesana, kau guna kau betul ya, guna. Kuat bang. Boleh. Karena keribu. Dari si koin yang deh.
Apa lah. Terus, ini sama lah apa? Lah, suruh kalinya. Hah? Lah, sabuk lain. Kerbaunya mau dipindah dulu sobat, karena di sini kurang nyaman untuk kerbaunya nampaknya sobat ya. Kita pindah dulu ke atas, kita pindahkan dia tempat yang lebih bagus. Lambe kameramen nga. Onda ma.